Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning B a prat naw ladaw 33 rai nga ai. B shaning a nawku daw jau ai ladaw htum wa ai maga de mung rai nga ai. Du wa na bat Hkristu hkawhkam poi nhtoi ngut jang, nawku daw jau ai ladaw ningnan de du shang wa sa na rai nga ai. Dai majaw, ndai bat na mungga hku nna nawku daw jau ai lam ningnan hta gara hku na shang lawm ra na lam hpe mung shadum ya ai rai nga ai. Ndai bat na la lu na, Karai Kasang a mungga ni yawng gaw hpang jahtum na nhtoi hta byin wa na lam ni hpe tsun da ai mung rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni yawng gaw hpang jahtum na nhtoi hta ngai hpa byin na hpe chye mayu ai chyu rai nga ai. Hpang jahtum na nhtoi hta hpa byin na hpe myit tsang ai ni rai nga ai. Kabu gara shiga hta mung, Madu Yesu gaw shi bai du sa ai shaloi, byin wa na lam ni hpe hkrit hpa lam hku nna tsun da ai rai nga ai. Dai majaw, ndai bat na mungga hpe kabu gara shiga ngu nna tsun na pyi yak nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw anhte hpe mungga jaw shadum ya nga ai. Shawng nnan mabyin lam hpe tsun dan mayu ai. Jawng langai mi hta, sara langai mi gaw shi a jawng ma ni hpe ga san san ai lam rai nga ai. Shi a ga san gaw, "Dai ni mungkan hten na rai yang, nanhte ni hpa galaw na ta?" ngu ai ga san hpe san dat ai lam rai nga ai. Nkau ma ni gaw, tinang a kanu kawa ni hpang de wa na, sa na, shanhte hte rau nga na, ngu nna tsun ma ai. Jawng ma nkau mi gaw, tinang kamsham ai Karai Kasang kaw akyu hpyi na, tinang a mara ni hpe hpyi nem tawngban na, ngu nna tsun ai. Dai jawng ma ni hta na jawng ma langai mi gaw laklai nga ai. Kaga jawng ma ni hte n bung ai hku sara hpe tsun ai gaw, "Ngai na matu gaw shani shagu nga ai zawn sha nga na re, hpang jahtum na matu n tsang ai, hpang jahtum na nhtoi na matu ngai galoi mung jin jin rai nga ai," ngu nna tsun dat ai lam rai nga ai. Dai jawng ma zawn, dai ni anhte mung hpang jahtum na nhtoi a matu jin jin rai nga sai kun? Tinang hkum tinang bai myit la ra nga ai. Tinang a mungkan ga na asak htum ai shaloi, tinang a matu hpang jahtum na nhtoi rai nga ai. Madu Yesu bai du sa ai aten, second coming mung, anhte a matu hpang jahtum nhtoi rai nga ai. Gaja wa Madu Yesu ra sharawng ai gaw, shani shagu anhte sak hkrung hkawm sa ai aten hta hpang jahtum na nhtoi zawn hkawm sa na hpe ra sharawng ai rai nga ai. Anhte a asak prat hpe manu shadan let hkawm sa na hpe ra sharawng nga ai rai nga ai. Mahte a laika, daw kaba 25, daw kaji 1 kaw na 13 hpe e hti yu ai shaloi, num nnan shi a lam hpe mu lu ai rai nga ai. Shanhte yawng gaw la nnan hpe ala nga ai ni rai nga ai. Shanhte a bandung mung la nnan hte rau hkungran poi de shang lawm lu na matu rai nga ai. Shanhte a n bung ai lam langai mi gaw hkyen lajang ai lam rai nga ai. Num nnan shi hta na marai manga gaw sau shajan ni hpe e la sa ai hku na e hkyen lajang lai wa ai rai nga ai. Sau shajan la sa ai numsha marai manga gaw hkyen lajang ai lam hta grai ning tawn ai masha ni mung rai nga ai. Kaga num nnan marai manga gaw hkyen lajang ai lam hta ning ra ai hpe mu lu nga ai. Ndai dinghta ga hta anhte hkawm sa ai gaw, hpang jahtum na nhtoi hta Karai Kasang hte rau nga lu na matu rai nga ai. Dai majaw, anhte hkyen lajang ai lam hta byin ai rai yang gaw, hpang jahtum na nhtoi hpe n hkrit na rai nga ai. Hpang jahtum na nhtoi a matu hkyen lajang ra ai lam ni law law nga ai hta na, ga baw lahkawng hte tinang a prat hpe hkyen lajang lu na matu tsun dan mayu ai. Langai hta gaw, be faithful, Karai Kasang hpe sadi dung ai hte sak hkrung hkawm sa ra ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw gawng kya ai, aput angun ai, sadi n dung ai Israela amyu sha ni hpe lam amyu myu hku na sadi dung let woi awn lai wa ai rai nga ai. Karai Kasang gaw sadi dung ai Karai Kasang shi rai nga ai. Dai majaw, shi gaw anhte hpe sadi dung let, anhte a asak prat hpe hkawm sa na matu, ra sharawng nga ai mung rai nga ai. Dai ni na ten hta sadi dung ai masha ni hpe e tam ga nga yang, grai yak wa ai ten mung rai nga ai. Anhte a makau grup yin hta sadi n dung ai lam ni amyu myu na lu, mu lu taw nga ai. Madu jan gaw madu wa a ntsa sadi n dung ai, hpu kanau shada da sadi n dung ai, bungli magam gun ai masha gaw tinang a lawan wa a ntsa e sadi n dung ai, ndai zawn lam amyu myu anhte ni na la mu la saga ai re. Anhte ni mung Israela amyu sha ni hte maren sha rai nga ai. Lam amyu myu hku nna Karai Kasang hpe sadi n dung ai masha ni tai nga ai. Ndai bat na mungga hku nna Karai Kasang gaw anhte hpe shi shaga da ai hte maren hkawm sa na matu saw shaga taw nga ai. Jau ni gaw jau prat hku nna, mama tai ai ni mung mama prat hku nna, kun dinghku de ai ni mung kun dinghku prat hte kangka sadi dung let, shi hpang hkan nang na matu ra sharawng ai rai nga ai. Kangka sadi dung ai wa gaw, hpang jahtum na nhtoi hpe atsawm sha tawt lai lu na rai nga ai. Dai majaw, hpang jahtum na nhtoi hta anhte gun sa ra ai sau langai mi gaw, kangka sadi dung ai lam ngu ai sau rai nga ai. Lahkawng hta e, be charitable, tsawra myit hte anhte a prat hpe gawgap ra ai lam rai nga ai. 1 Yawhan daw kaba 4 kaji 16 hta Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Tsawra ai lam hta e anga nga ai wa gaw, Karai Kasang hta e anga nga ai rai nna, Karai Kasang mung shi hta e anga nga ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. San Pawlu Korintu ni hpang de shagun ai laika, daw kaba 13, daw kaji 4 hta, tsawra myit gaw galu kaba nga ai, tsawra myit gaw sumnung shingdi nga ai, tsawra myit gaw manawn masham ai n nga ai, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai, n sen n sa n galaw ai, tinang a akyu n tam ai, pawt sindawng, sinpawt kahtet n nga ai, mara n tam nga ai, n dik n man ai hta n kabu ai sha, dai tengman ai hta e rau kabu gara nga ai, yawng mayawng hpe hkam mana nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai hte, yawng mayawng hpe shakut sharang nga ai, ngu nna sharin shaga da ai rai nga ai. Dai majaw anhte ni yawng gaw Karai Kasang hta nga nga na matu, tsawra myit rawng ra ai. Dai anhte hta rawng ai tsawra myit gaw, chyasi tsawra myit n rai na matu, grai ahkyak nga ai. Madu Yesu gaw Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai gaw, damya hte hkrum nna, ganoi noi si maw ai masha hpe, Samari masha langai mi karum ai hpe ngu ai rai nga ai, nga nna atsan sha tsun da nga ai. Matsan mayan ni, ra kadawn nga ai ni hpe tsawra myit hte daw jau ai lam gaw, hpang jahtum nhtoi a matu wan sau hpe shajin ai lam rai nga ai. Dai tsawra myit rai nga ai sau hte anhte hkawm sa ai rai yang gaw, hpang jahtum na matu n tsang ra sai rai nga ai. Hpang jahtum nhtoi hpe n hkrit ai jawng ma zawn rai wa na rai nga ai. Hpang jahtum hku nna e, Madu Yesu bai du sa ai aten gaw, anhte a matu a time of reward, Karai Kasang anhte hpe shagrau ai nhtoi rai nga ai. Rai timung, kasha a hkungran poi hta hkungran palawng n hpun ai masha hpe, jinghku wa e, hkungran ai hpun palawng n bu hpun ai mi, nang kaning rai nang e shang lu n ta, ngu nna anhte hpe san na ra ai. Dai majaw, hpang jahtum na nhtoi a matu ready, jin jin ngu ai gaw, mungkan pyaw hpa lam ni hpe tam let nga na matu n rai nga ai hpe chye na ra ai. Hpang jahtum nhtoi a matu ready, jin jin ngu ai gaw, Karai Kasang a ga hpe kam let, tinang a shaga la ai lam hpe manu shadan let hkawm sa ai rai nga ai. Dai shaga la ai lam hpe hkan sa shakut ai shaloi, gawng kya ai lam ni nga timung, galoi mung myit yawn myit malai let shi a hpang e kangka sadi dung ai hte hkawm sa ai prat hpe ngu ai rai nga ai. Dai majaw, anhte ni shani shagu asak hkrung hkawm sa ai ten hta hpang jahtum na nhtoi zawn hkawm sa ai rai yang gaw, hpang jahtum nhtoi a matu hkyen lajang ra ai lam ni hpe chye wa nna, dai lam ni hpe hkyen lajang lu na rai nga ai. Hpang jahtum na nhtoi ngu ai hpe anhte n chye ga ai. Rai timung, hpang jahtum na nhtoi hpe atsawm sha hkyen lajang lu na, shaman chyeju hpe Kawa Karai Kasang kaw anhte galoi mung hpyi nga ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang Wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang Wa kabu gara shiga hpe anhte a asak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu a tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sa ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw shaning byi a pran wan ladaw 33 rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Daniela a laika, daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 3, Chyum Mungga daw 2, Hebre laika, daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 14, 18, kabu gara shiga, Marku a laika, daw kaba 13, daw kaji 24 kaw na 37, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.